chemwali ndiyambe ndikuti the type of satanism in the world. Tikanena kuti the type of satanism, uku kumene kuli umbuli wa ukulu kwambiri, kwakuti likadakhala kuti limene lili funso lanuli lokhuza kuperekana kapena kugawana kwa malupanga kwa ma IG a dziko la Malawi ndi la Tanzania, kuti ndikulipanga kukhala ngati phunziro kuti likamveke motsatane ndekuti ndikadayambira ndi taitolo yakuti the type of satanism. Pamawu okhawa chemwali ongoti the type of satanism, ndikanatha kukudziwisani mokwanira bwino umbuli wa anthu ambirimbiri amene samazidziwa okha kuti ali mchipembedzo cha Satana koma ali mchipembezocho, chifukwa chipembedzo cha Satana chili ndi mataipi olekanalekana amene chinawayala kuzungulira dziko lonse lapansi, ndipo mamembala ake amachokera kunja kwa chipembedzo, mkati mwa chipembedzo, m'miyambo, munchitidwe wa maphunziro wa ubulutu kuzungulira zigawo zonse. Satana adayikako the type of satanism, kapena adayikako chipembedzo chake cha Satana mwa njira iyi kapena inayi. Anthu ambiri amene sadziwa ku dziko lapansi samadziwanso mataipi a chipembedzo cha Satana. Munthu akazazindikira mataipi a chipembedzo cha Satana, azazindikiranso ngakhale mataipi a chipembedzo cha Satana koma amene kunja amaoneka kuti ndi matchalichi. Kodi mukudziwa chemwali, tisadasanthule za kugawana kwa malupanga amene mukuwaona apapawa ochokera ku IG wa ku Tanzania ndi IG wa chizimayi wa kuno ku Malawi. Kodi mukudziwa kunena kuti pakusazindikira kwa type of satanic, type of Satan, anthu ambiri ngati muzazame ndi phunziro limenelo la type of satanism, muzapeza kuti tili ndi zipembedzo zambiri zimene zimapembeza Satana, komanso matchalichi ambiri amapembeza Satana. Pakatikati pakapembezedwe kawo pamakhala slogan ina, style ina yache, mchitidwe ina wake, chizolowezi china chache, habit ina yake imene imakaulula kapena kubisamo Satana muzizindikiro zakapembezedwe kawo. Satana amakondwa mukati the type of satanism, mukunena kuti ndondomeko kapena magulu, mastailo, machitidwe, magulu amene amachita kuyalidwa ndi Satana ku dziko lapansi koma olekanalekana. Mwina inu muli mtype iti ya satanism, type yomatenga mabaibulo kupita ku chalichi? Kodi muli mu type iti ya satanism? Ngani imeneyi ndiyosausa kwambiri komanso imautsa chenjerere pakati pa mbalame ziwiri zolimbana m'mudzi. Ngani ndiyozama kwambiri. Mwina mundilole kuti nsazamire uku koma ndikunyamulireni kuti mukanena kuti the type of satanism, pamakhala chinsinsi chachikulu kwambiri cha abungwe la type of satanism, kapena kuti mubungwe la chipembedzo cha Satana limene limachiyika chipembedzo cha Satana magulu kwambiri. Mtsogoleri wa type of satanism ndi Satana mwini wake. Ameneyu amaoneka kuti ali mchikoka chapaderadera ku mipando ikuluikulu imene maiko, makampani, madera, matraditional amakonda kupereka kwa azimayi. Simunamve the type of satanism, Satana mwini wakeyo amaoneka kuti ali ndi chikoka chapaderadera chimene amakhala nacho, akamvera mbiri kuti paudindo wakuti dziko layikapo mzimayi, paudindo wakuti lasankha mzimayi. Mipando imene azimayi amatenga a the type of satanism amayikonda kwambiri mipandoyo, ndipo nkwachidule kwambiri kukalowerera mpaka na ufumu wa Satana umakayamba kutenga nawo mbali ku department imene yoyo
ife amalawi inspector general wathu ndi wamkazi. Kuli chikoka chachikulu kwambiri chochokera ku mayiko azimu a midima chimene chimakhala diokodioko pa mpandowo mukayikapo mzimayi monga tilili ife. Mukamaonerera mwambo umene ndikukutulutsirani mu chithunziwu, ikupezeka kuti pali kupatsana lupanga limene akugawana lupangalo pakati pa inspector general wa dziko lina kudzapereka lupanga ku inspector general wa apolisi wachikazi. Iwo akunena kuti akhala wamkulu mu sadiki, atsogolera sadiki inspector general, koma wosankhidwa ndi asadiki. Ndiye lupanga limaperekedwa kumenekoko, limayenda lupangali ku udindo. Ukakhala zaka ziwiri umapita pena, umazapitanso pena. Koma ndimati ndikupatseni chiganizo chakuti kodi mbuyo monsemu mwambo woterewu mudauonapo? Ukuonekera lero poyera chifukwa cha chikoka chimene ndiyelekezi amakhala nacho dovu limene satana amaukha akaona mkazi atayikidwa pa udindo waukulu kwambiri ngati umene ulipowu. Mudzilondola maulamuliro achizimayi nthawi zonse mumakhala tina tache tofokera kukupembeza satana. Tidzafotokozera bwino mozama chibowo chachikulu kwambiri chimene chimabowoka m'mayiko amene otsogolera ache amakhala azimayi. Ndidzakufotokozerani chibowo chachikulu kwambiri chimene chimakhalapo m'madipatimenti olekanalekana olamulira ache akakhala azimayi. Ndisiyeni kuti mwina nsapite kozama kuja kondibweretsera mapokoso pakati pa tawuni za mdziko la Malawi ndi m'midzi mokhalamo pamene ndikhale ndikusakidwa. Tamverani, kunja kuno kuli the kingdom of Satan. Ndiye magulu ameniwa amene amapanga the kingdom of Satan amayenda chonchi. Choyambirira tili ndi gulu limene limatchedwa kuti the kingdom of Satan in America. Ndiye kuti ndinganene kuti dziko limene limaoneka la mphamvuko limayenera kukhala ndi kingdom yawo. Pano dziwani kuti makontinenti onse a dziko lapansi muli ma kingdom amene amatchedwa kuti the kingdom of continent imene yoyo. Koma mwapaderadera tili ndi the kingdom of Satan in America. Kuchokera mu bungwe limene lila kingdom of Satan in America limene linafomedwa ndi Abraham Lincoln, zaka izo linapanga kukula ndipo linakoka chikoka bungwe limeneli la the kingdom of Satan mpaka na linazanyengerera anthu akuda zaka zambiri zapita kumbuyozo. Nawonso anapanga gulu lawo limene limatchedwa kuti the kingdom of Satan. Iwowa ali ndi website yawo imene amaitcha kuti waving the wicked web. Sakumva munthu. Iwowa ali ndi website yawo imene imatchedwa kuti waving the wicked web. Anatsegula ndi Abraham Lincoln. Amapanga mwambo umene umatchedwa kuti devil dressed in angel robe. Simukumva. Pa mwambo wawo amapanga mwambo umene umatchedwa kuti devil dressed in angel robe. Now DDAL amachitika pa mwambo wolekanalekana amene wawawa amakavala mabungwe achitetezo ku dziko lapansi nkumayenda ndi lupanga limene mukulionali. Pa miyambo yonse imene amagawana lupanga limeneli imakhala kuti ikuchokera ku the kingdom of Satan in Africa. Amapanga zomwezi ku the kingdom of Satan in Asia, the kingdom of Satan in Latin America,
makontinenti olekanalekana ndi maiko olekanalekana mumakhala the kingdom of Satan, ufumu wa Satana umene umatenga mphamvu zambiri mu madepartment achitetezo, zomwe achitetezo mphamvu zake Satanayo amazibisa kulupangali limene mukulionali. Angaliona Malawi, mungalione ni dziko kuti nchimenecho, koma chikondwerero ndi mwambo umene umachitika wauzimu pa zimene simukuziona ndi maso pamene akugawanawo, kumakhala mwambo waukulu kwambiri pakati pa chipembedzo cha Satana mu madepartment onse a the kingdom of Satana malinga ndi dera limenelo. Kotero mwambo mukuona papawu ukuchokera ku the kingdom of Satan in Africa, umene website yake imatchedwa kuti Waving the Wicked. Kutereku pamene timachita kugugula ndi kupita ku Waving the Wicked, ndi kumene nkhani yonse mukuiona pamene papayi yafotokozedwa mwamvemvemve, ndi kuyipeza ngakhale ma meaning ake. Mpingo wa Mulungu, timvere kuti tikukhala m'masiku akumapeto amene palibe chimene chidzabisikabe, chidzawululuka basi, koma mwina tidzichosananso umbuli wakusazindikira kuti kodi ndi mataipi a mtundu uti amene amapanga chipembedzo cha Satana. Kutereku chimene mukuchiona pamene papachi, imeneyi ndi imodzi mwa the type of Satanism ikuchitika pamene papayi, koma mwambowu umatchedwa kuti the devil dressed in angel robe. Akanena kuti devil dressed in angel robe, amafuna kunena kuti ngati mwambowu akuchititsa ndi Amalawi Army, devil yo avala kiti yonse ya uniform ya dziko limene lolo, ndiye nchifukwa chake amayikapo kuti angel robe. The angel robe ikoza kukhala chovala cha madotolo kuchipatala, it's angel robe. Angel robe ikoza kukhala uniform ya pakampani ina yake, department ina yake. Sikuti mudziona mikanjo ya ngelo wa Satanayo, koma amaipanga kuchokera mu mtundu wa department ya ntchito imene ikugwirikayo. Ngati apapa mwaona avala za polisi, onsewa avalayi kuma website achipembedzo cha Satana, ku website iyi imene ndikuitcha kuti Waving the Wicked web, akunena kuti pamenepa avalawa avala devil dressed in angel robe. Chifukwa cha chimene chikuperekedwachi kuchokera ku department imeneyi, awa ndi amene amatsogolera ma civil war, nkhondo zapachiweniweni zimakhala ndi influence ya ziwanda mkati mwake. Ndipo ku mayiko aku Africa mphamvu pafupifupi 98% zinayikidwa mu lupanga limene akugawanali, kotero kuti limakhala kuti ngati likubweresa mtendere, koma limakhala likupereka chizindikiro, kupanga signify kupha, kukhesedwa magazi kumene kumakhesedwa. Akamapereka chimenechi, amapereka ndicho linga chakuti akasonkhanise magazi ndi matupi anthu akufa pamene nkhondo zapachiweniweni za m'mayiko zikuchitika. Tamverani, pamenepa amakhalanso atabisalira kabungwe kamene kanabisala mu Sadiki kachipembedzo cha Satana, sikaoneka bwino, kamatchedwa kuti Common Peace. Ndi amene amayendetsa mtengatenga ndi funding ya ndalama za miyambo yodetsa nkhawa ngati mukuiona ikuchitika papayi ku mayiko odzungulira dziko lapansi, koma mobisa. Zimenezi kubisaku zingabisike kwa ayijiwa, sakhala kuti akudziwa kanthu nthawi zambiri. Atakhala pa mdima amenewa mpaka tsiku lozapanga retirement asakudziwa kanthu. Mudzayika wina
adzalamulira pa mpando omwewu ndi kudzapanganaonso mwambo omwewu ogawana malupangawo mpaka kudzachoka osazazindikira kanthu, chifukwa chipembedzo cha Satana ndi chinsinsi. Ambiri amakhala ali mmenemo, koma amakhala kuti ali pansi pa chinsinsicho mu umbuli omwewo mpaka na amadzawonongeka. Baibulo limati anthu anga akuwonongeka chifukwa chakusadziwa. Choncho gulu limeneli limatchedwa kuti common peace. Ndi a common peace ndi aini yake amene amachita ownership lupanga ilili likuyenda musadikiri limene amabisalira kusadikiko, ndipo amatumiza chithandizo chawo kusadikiko, amayang'anira zinthu zambiri zimene zimatchedwa kuti common peace, koma zoona zabodza. Data yawo ya common peace imaonesa chiwerengero cha anthu ochuluka kwambiri ndi mayiko ochuluka kwambiri amene amachita fund zimene ziwanda zochokera mu the kingdom of Satan in Africa zimayitanitsa. Zimayitanitsanji ziwandazi? Zimayitanitsa matupi, magazi. Ndi nkhani zosausa kwambiri zimenezi. Choncho kulikonse kumene iwowa akupita amayenda ndi imene ndi mwambo ndi gulu limene limatchedwa kuti common peace, koma amayenda ndi sword kapena kuti lupanga limene limayenda pamodzi ndi amene wa common peace. Ndi amalitenga common peace wa ndi kulipereka ku mabungwe angwirizano aku Africa ngati SADC. Tinali ndi bungwe lina lija la dziko lonse limati Commonwealth, kumachitikanso zinthu zimenezi. Ni nkhani yovuta kwambiri. Tamverani, amakhala ndi sword yomwe amayenda nayo m'mayiko kumalimbikitsa mabungwe ndi utumiki wa mphamvu za Satana ndiyerekeza. Meaning yake imapanga kuti the kingdom of Satan. Mwanjira ina mukamabweresa chimenechi ndiye kuti mumakhala mukunena kuti the kingdom of Satan has arrived. Kotero kuti Malawi mukaona lupanga likugawidwa pamene mukulionapo, that means kuseli kwa the kingdom of Africa akunena kuti the sword of the kingdom of Satan has arrived, kapena kuti the kingdom of Satan has arrived. Mwanjira iyi mwambo ukuchitika pamene popo kuseliko akukondwerera kuti ufumu wa Satana wafika. Ndikuganiza kuti IG sakudziwa zimenezi. Ndikuganiza kuti ngakhale olamulira wa dziko sakudziwa zimenezi. Atakhala kuti akudziwa, soka likhalire iwowa kutumikira Satana. Koma tikupembeza Satana ndi zinsinsi zazikulu kwambiri. Mwachidule ndi sadapite patali kuopa kwinako ngaphwanye mazira. Tamverani, mwambo ngati omwewu udachitikapo mu 1926 ku the Senate House of Representatives. Ndibwereze, the Senate House of Representatives anatengako lupanga ngati lomweli nkulipereka ku IG wa ku Kosovo, ndipo anthu ambiri anaphedwa pa nkhondo ina yache ku Kosovo. Sakumva, IG wa ku Ukraine adatengapo swadi nkukayipereka kwa IG wa ku Haiti. Ku Ukraine ndikumene mukuona magazi akuukha m'misewu ya Kivu. Ku Ukraine ndikumene mukuona matupi akutoleredwa ndi mahelikopta kaya akupita kuti. Mukuona ndi maso, mwambo wake umaenda chomwechi. Mwambo ngati omwewu umene IG wa ku Ukraine adapasana lupanga lomweli ndi IG wa ku Haiti. Mukumbukire bwino mmene chivomerezi chinathera anthu ku Haiti. Pamayinda abambo, nkhani zimenezi ndizosausa kwambiri. Mundilole ndipumule, samanditokose titumikire masiku awiri atatu tikupita chauko. Dziko lapansi limayenda molekana kwambiri
ndi mmene iniyo mumaganizira, kapena nnene kuti mmene Amalawi mumaganizira ndi mmene mumazionera zinthu panja si mmene zilili mkati. Chifukwa chake apa mukungoona kuti ndi ulemu waukulu kwambiri umene Inspector General walandira wa dziko la Malawi wopasidwa lupanga la Msadiki. Chifukwa mmene ino Amalawi mumaonera, mmene anthu timaganizira si mmene zinthu zimayendera dziko lonse lapansi. Nkhani ndiyo sausa kwambiri. Pali zinsinsi zambiri zobisika zimene zikuyenderera mayiko aku Africa kuphatikiza kwa Malawi. Osayiwala kuti mabungwe achipembedzo cha Satanawa amene tikuwatcha kuti the kingdom of Satan in Africa amakhala ndi zimene amaitanitsa. Ndinayambira pakuti the type of Satanism. Ndiganiza kuti m'maso mwanu mutha kuyera pang'ono. Ndikanena kuti the type of Satanism, ndinanenanso kuti kawirikawiri amene amasankhidwa m'mipando yapamwamba nakhala azimayi amapereka chikoka kwambiri kwa the kingdom of Satan yapa kontinenti imeneyoyo. Ndipo Satana amakhamukira ndi zochita zake ku dziko limene lili. Ndipo anthu ambiri amapezerapo mwayi zambiri zimabowoka mwachisanzo ngati mmene yabowokera kumwera. Kodi mukudziwa kuti kumwera akhazikitsa doko kuntunda kwa mtsinje wa Mudi? Simukaliona doko pakuti ndikunena mkulu wiko. Koma kuyenda nyumba onse amphepete mwa Mudi mpaka kupita kumusi. Kodi mukudziwa kuti anabwera the type of Satanism kudzagawa ndalama mmenemu, kuzauza kuti tikukupangani kompazeti chifukwa cha fungo la zinthu zowola zimene zimachoka ku makampani kupita ku mtsinje wa Mudi? Kodi mukudziwa kuti anzathu amphepete mwa Mudi alandira zindalama? Mkamadzakolola azimayi, mkamadzakolola azibambo aku Mudi, ikamadzakolola Blantyre, ikamadzakolola Mwera, akamadzakolola Malawi pansi pa ulamuliro wa Bwana Chakwera, tikamadzakolola nthawi yakeyo musazafunse munthu, musazafunse munthu, musazafunse munthu, musazafunse munthu.